Las mujeres de Finlandia son un tópico común y recurrente en la imaginación de muchos caballeros. Su apariencia nórdica, cabellos rubios como el sol y sobre todo el halo de misterio, producto de pertenecer a una geografía tan poco visitada. Todo esto despierta la curiosidad de muchos y los deseos de otros tantos. Como se suele decir, una imagen vale por 1000 palabras. A pesar de su apariencia por demás agraciada, las chicas finlandesas son criaturas reales y siempre saben todo aquello que desean. Pueden parecer reservadas según la interpretación de otras latitudes. Es un hecho que no exponen sus sentimientos con tanta facilidad, no hablan mucho y enarbolan la bandera de la cautela y moderación. A lo lejos, una música tropical invoca nuestra curiosidad. Entre ritmos, giros y acordes se comprueba la importancia del clima en estas almas. El lugar influye y demasiado en los locales. Hay ciertas tendencias culturales que destacan sobre otras. La introversión finlandesa durante los largos meses de los oscuros inviernos árticos es una de ellas. Finlandia simplemente es un país que funciona. Hay tecnología para todo y si se rompe algo, lo suelen reparar con celeridad. Un lugar con mucha seguridad donde los niños van a pie a la escuela por sí mismos. Los bebés duermen afuera sin que nadie les haga daño y las personas normales no tienen mayores preocupaciones que levantarse para ir a trabajar. Sin embargo, la comunicación interpersonal no es uno de sus puntos fuertes. Los desconocidos pocas veces encajan en una conversación. El buen juicio invita a mantener la distancia. Siempre ocuparse de sus cosas y no de las de los demás. Pero en el corto verano, el astro rey lo cambia todo. Los finlandeses vuelven a la vida y empiezan a sonreír, organizando todo tipo de actividades, felices porque finalmente se han librado, aunque sea por corto tiempo, del frío, la oscuridad y el pesado yugo invernal. El verano es corto pero precioso, el momento ideal no solo para que germinen las plantas, sino también para que florezca el amor y cualquier tipo de relaciones. Si bien una gran parte de la población habla un perfecto inglés, como en cualquier lugar, las sutilezas propias de cualquier cortejo son más adecuadas en su propio idioma. Prepárate, porque el finés es una variante de las lenguas urálicas, uno de los lenguajes menos utilizados del planeta. Si nunca lo has escuchado, aquí tienes una pequeña muestra. Lukukenttä toi sieltä. Partakarttita väljästäni hetkeralainen reisilaavalle ennäs Finlandia loppenut. Olemme reisijättäjille viivittämättä siirtotalaivalla. Tänään. Si llegaste al país en invierno,
Ahora no reconocerás a los finlandeses. En estos tiempos se transforman en seres amables, sonrientes y relajados. O al menos eso resulta para el criterio e interpretación local. Este tiempo resulta corto pero maravilloso y amerita vivirlo con toda fuerza. Finlandia definitivamente es un país donde todo depende de la época del año, del clima y de la cantidad de luz. Cuando lo femenino redunda, puede ser que el feminismo, con su interpretación actual, sea obsoleto. Las mujeres tienen mucho que ver en la dinámica del país. Su primer ministro, una ex cajera, deja claro que aquí todos son iguales. Su gobierno es una alianza con 5 partidos políticos, y todos ellos encabezados por mujeres. Pero esto no es nada nuevo. En los tiempos que Finlandia pertenecía a Rusia, ya existían los derechos políticos de las mujeres, tanto para el sufragio como para ser personas sujetas a ser votadas. Finlandia es un país que ha tenido que aprender a sortear tiempos muy ásperos. Durante 700 años formaron parte de Suecia, de Rusia por otros 100. Desde su corta independencia, en algo más de un siglo, han tenido que sortear 3 grandes enfrentamientos y muchas otras dificultades, siempre acompañados de los potentes e invencibles inviernos. Si llegaste hasta aquí es porque algo te ha gustado este video, así que suscríbete porque viene más contenido. Y nosotros nos vemos en este rectangulito, en este video que aparece por aquí, o dentro de muy poquitos días en un nuevo video. Y por favor, portate bien. Te lo pido así, encarecidamente. Portate bien.